Aqyuif aqnyir deuq yawqha navluf dawqshawq puq ma lor-e. Uqduq tanq ma yawqha navluf Miqyaer guiqlanq jaceuq ma dzar-ir tiqnan par yataeq mir-awr nae Miqyaer guiqlanq dawq ya narhaq lar-eu lor-e. Iqnan aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf-eu jarlif ardeuv nar, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 7-ir nae 11 lafkhoer nae heugar aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma lor-e. Nar ngar aqkaq pawnae 11-anr bae yawtsov tsov laer heukawr bae gui ma lor, heu tiqkawv taef lor-e. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 11 lafkhoer heulof-aer boftaq-eu mae. Aqdui-anr khaeqnaeq khavnaeq laf gar yadaq ngae, aqdui-anr binoeq shaq laf gar dur-awr laqkhaq maqcaer nya-a. Aerkhawf, khoerlof-aer bikhaeq bikhav-euq tsawrhaq-aq, arnan yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-awr nuisar of-eu guiqlanq za-eu mae jeq. ไทย pawdzer nar heulof boftaq nga lor-e. เมื่อมีการตีสอนนั้นดูไม่เป็นที่ชื่นใจเลย เป็นเรื่องเศร้าใจ แต่ต่อมาภายหลังก็จะก่อให้เกิดความสุขสำราญแก่บรรดาคนที่ต้องทนอยู่นั้น คือความชอบธรรมนั่นเอง lawr. Dawqtsuif ไทย pawnae yurdov nar uicuiv narhaq ngae ghovshaw muiqdzaeq lar paq-aer nya lor-e. Aqjeq mirnae nar lof aqjox boftaq nga aernar, aqduimaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu maqngeur nar diq-eu maeq-eu tsov-eu jeq keuvle ngae-aq, laqkhaq maqcaer-a jeq, noeqshaq noeqzanq-eu mae. Aerkhawf ni jeqnan paw aqduimaf-anr bae laqkhaq bicaer-eu jeq aqduimaf-anr keuvle mae jeq, or daq coer-eu deuq khoer-aq yawtsaq yawdawr mae laer, yawtsaq yawdawr jeq pyeuf mae laer boftaq nga lor-e. Aqyuif aqnyir deuq teu baqdanae iqnan aqduimaf Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma lawr. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr, aqduimaf-anr bae shaqzanq jeq maqaer, maqngeur nar tiqjawr navmaeq-eu tsov-eu jeq aqdui ha lafkhoer keuvle ngae, aqdui ha heugar-euq lafkhoer nae aqjox-aer dzawgeuf-awr nae, aqjox-aer guiqlanq pyeufnya paq nya laer, daefzir maeqhu paw aqjox le nya paq nya laer Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe-awr nae tafler-awr nae aqyuif aqnyir deuq-anr bae tiqkawv lof-aer aqduimaf ghaq yurgeuf lar ma lor-e. Maeq-eu tsov-eu aqkawq jav khoer aqsawr surghaq jav nga aqyuif aqnyir deuq. Jarlif heudeuq lafkhoer laftav paw hawlef ngae, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, aqyawf-euq zaq-anr, aqyawf gaq-eu tsawrhaq-anr bae, aqyawf maeqnaeq tsovnaeq-eu ma jeq. Aqyawf diqdiq-aer maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq pyeuf ma jeq. Aqjeq baqda mirnae aernar, aqyawf-anr bae zaq laer sawrnaeq-eu baqda mirnae, mirtsaq khoertav yawdaef daefluf aqma aqda deuq jir ni, yawqha zaq-anr gaq-eu baqdanae, yawqha zaq-anr maeq mae jeq lor-e, yawmuiq paw bi ir-eu laer gharduq. Heulof-aer durni, aqduimaf Aqda Miqyaer khawf ni aqduimaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq tiqjeq-awr nav keuvle ngae khoer jir ni, aqduimaf-anr bae gaq-eu baqdanae, yawmuiq muiq-aer bidaef-ir, yawtsaq yawdawr lafkhoer bidaef laer noeq-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer khawf ni aqduimaf-anr bae diqmaeq naeqlaf-awr, shaqzanq jeq bi keuvle khoer aqdui-anr bi dzawgeuf-eu gharduq khawf ni pyeuf-eu mae aqyuif aqnyir deuq lor-e. Aqduimaf hawlar ma. Aqduimaf-anr bae maeqnaeq tsovnaeq-eu nya-eu aqkawq jav khoer aqsawr surghaq jawr nga aernar, tiv, aqma aqda mae lor-e. Aqduimaf-euq zaq daefle nar aqma aqda nae cu cu-aer, aqgeu jeq bidzaq, aqgeu jeq bidm paq nga laer tov ghae ghae-aer cu huiq mae. Huiqlar nae aqyawf siqnya lar taf nar, aqgeu jeq mrnya, aqgeu jeq maqmr nya. Heujeq mr nar yawmuiq nga laer aernaeq, mrlaeq nar khawf ni maqmuiq nga laer, jaqmyawf myawf-eu soer hoeq nar khawf ni, tiqpov nav aqyawfmaf-anr khawf ni diq-awr nae yamaeq-eu khawf ni jav mae lor-e. Khoer-aq aqma aqda yawqha-euq zaq baqdanae aqduimaf yamaeq yatsov mae. Aqduimaf maqmaeq maqtsov taf nar, hardaef mawf bidaef nar, aqcawq aqduimaf-anr zaq-anr daeq nae aqjox daeq-a. Teu-aq beu-eq, aqma aqda maqjawr-eu jeq nga-iq, aqma aqda nae maqmaeq maqtsov mirnae ghae-eu jeq nga-iq laer heulof-aer ngaeq maqnga laf lor-e. Teu baqdanae iqnan aqduimaf-anr bae maeq-eu tsov aqkawq jav khoer-aq, aqma aqda pyeuf mae lor-e. Jarlif lafkhoer khawf ni boftaq mae, aqma aqda nae maeqnaeq tsovnaeq-euq dawq-anr narhaq-awq laer yawzeu baw-awq laer. Aqjeq mirnae aernar, khoer-aq aqduimaf aqda aqma pyeuf-eu baqda mirnae lor. Teumirnae iqnan aqduimaf khawf ni aqma aqda aer dawq-anr bae ya narhaq-awr, aqma aqda khawf ni yawqha yamq mrlaeq ngae maeqnaeq tsovnaeq-eu aqkawq khoer jav mae lor-e. Nar aqma aqda deuq yawqha zaq-anr bae khoer aqjox aqjeq mirnae aqjox maeqnaeq nga aer taf nar, aqyawf zaq baqda mirnae, aqyawf ghoer gaq-eu lafkhoer nae maeqnaeq-awr, aqyawf nae dzaw taq-euq mawr taq-euq puq haw mawr haw-euq yasiq tsawrganr khoer yur-awr nae, aqyawf zaq-anr bae maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Aqcawq nae bidaef taf nya gharduq, mirtsaq heusiq lafkhoer yawdaef yawmuiq-aer daef nya gharduq, aqma aqda deuq nar aqyawfmaf-euq yasiq tsawrganr aqyawfmaf nae siqnya-eu jeq yur-awr nae maeqnaeq-eu mae lor-e. Nyiq ghaq tiq ghaq nar, aqsur ghaq nga, maeqnaeq tsovnaeq-eu aqkawq jav-eu khoer-aq, kur pyeuf mae lor-e, saqlaq pyeuf-eu mae. aqduimaf arbof dzaw ymr le ngae, aqduimaf-anr bae kur maeqnaeq tsovnaeq laf-euq lof-aer, maqngeur nar uqduq tanqnymr muir lar ngae, uqduq tanqnymr lafkhoer jawr ngae, saqlaq aqduimaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu khoer jir ni, khoerdeuq nga laer-aq, yawqha-euq aqnar tir-aer nga lawr. Yawqha mr paq-aer ghae-eu jeq yawqha nar tir khoer jav-eu baqda mirnae, aqduimaf-anr bae maeqnaeq laf-awr nae, kawqkeq lawr-iq arnavni maeq nya laer aqyawfmaf jav-eu mae lor-eq. Kurdeuq yawjeq majeq ja ngae, irkanr bae mrlaeq-euq garkawv aqyawfmaf uqduq tanqnymr arbof dzaw ymr le-awr nae, aqyawfmaf zaq-anr maqdiq nya lor-eq. Aerkhawf ni aqyawfmaf-euq yarkmr โรงเรียน lafkhoer pyeuflar-euq garkawv maqngeur nar, aqyawfmaf lafnyir paw keuvni aqyawfmaf daefjeq daefkawv keuvni, aqyawfmaf hawpir hawsav-eu maqngeur nar, aqyawfmaf-anr diq-eu maeq tsov khoer aqkawq maqjav. Aqyawfmaf-euq โรงเรียน lafkhoer jav-eu taef mae. Saqlaq khawf ni ngeur mae lor-eq. Uqduq tanqnymr lafkhoer lar nae maeqnaeq tsovnaeq nya-eu taef mae. Aerkhawf aqyawfmaf lafnyir paw ir-awr nae aqyawfmaf nuinoeq nuikhanr mr-ir ngae, ghaq beu bifnaeq nya nga lawr. Maqngeur nar tiqpov nav maeqnaeq tsovnaeq nya nga lawr. Aerkhawf ni kawqkeq jav nga, dawqtawvluf maqmaeq jir nya. Aqjeq mirnae aernar, ardzaeq par maeq khawf ngaq nae maqtaf gar nawr laer, ngaq-euq zir beu laer heulof-aer lar-eu baqda mirnae, tiqpov nav khoer jir ni aqyawf kawqkeq baw mirnae yawqgar navluf-anr maqmaeq ir nya lor-eq. Kur maqaer, saqlaq deuq maqaer. Teumirnae saqlaq deuq kur deuq-aq, โรงเรียน lafkhoer jawr ngae, uqduq tanqnymr lafkhoer jawr ngae, aqduimaf-anr bae yawmuiq-aer maeqnaeq tsovnaeq khoer-aq, aqyawf-euq nar tir baqdanae, maqngeur nar khawf ni aqyawf gaq-eu baqdanae, aqyawf maeqnaeq tsovnaeq-awr nae diqnaeq laf-eu mae lor-eq. Aqjeq baqda mirnae kur tiq ghaq lawr nar, nuima paer paer aqduimaf-anr diqdiq-aer bi par-ir mawf nga. Aqduimaf-anr bae gaq-eu baqda mirnae mae lor-eq. Maqngeur nar kur tiq ghaq lawr nar, ngar laer-aq tiqjeq maqsawq-anr caev aqjeq pyeuflar khawf ni, nawr dzaw maqdzaw-anr ngir laer nawq-anr สบาย สบาย laer bimuiq khoer, nawr sharnoeq ngae kur ghaq nuima yawmuiq-a laer noeq mae. Aerkhawf ni aqdir mar mar ni noeq-eu taf nar, nawmaf-anr bae maqgaq-eu baqda mirnae ghae-a heulof-aer lor-eq, maqsawq-anr caev nga. Nar kur yawmuiq deuq nar aqduimaf-anr bae maeqnaeq tsovnaeq laf-eu nga. Taqjanr laer heulof janr nar taqmaqmuiq-a laer aqduimaf-anr maeqnaeq laf. Khoer-aq aqduimaf-anr bae gaq baqda mirnae lor-eq. Smr ghaq tiq ghaq nar nae aqsur ghaq nga, aqduimaf-anr bae maeqnaeq tsovnaeq nya aqkawq jav-eu. Khoernar, Miqyaer pyeuf mae lor-eq. Miqyaer aqjeq baqda mirnae aqduimaf-anr bae maeqnaeq tsovnaeq aqkawq jav nga laer aernar, Miqyaer-aq aqduimaf-anr bae bae-euq ghaq pyeuf-eu baqda mirnae, aqduimaf-anr bae siqnya. Aqduimaf-euq zir aqduimaf maqngeur. Aerkhawf ni Miqyaer-euq pyeuf-eu baqda mirnae, Miqyaer-aq สิทธิ์ aqkawq khoer เต็มที่ tiqbyan ni, aqduimaf-anr bae maeqnaeq tsovnaeq aqkawq khoer jav mae. Aqma aqda khawf ni Miqyaer nae daefle-eu beu. Zaq khawf ni Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq pyeuf-eu taef beu. Aqduimaf-anr bae bi bosav-eu bi lavsav-eu gharduq, kur khawf ni saqlaq khawf ni aqduimaf-anr tiqkhaeq tiqyamq maeqnaeq nya taef beu. Khoer khawf ni Miqyaer nae oe-eu taef mae. Teu baqdanae Miqyaer-aq aqduimaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu aqkawq khoer tiqbyan ni jav-eu mae. Aqduimaf-anr bae-eu ghaq pyeuf-eu baqda mirnae, hawr nae Miqyaer nae aqduimaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq khoer-aq, aqjeq gharduq nga laer aer-eu taf nar, aqduimaf yawtsaq yawdawr lafkhoer yawdaef daef nya ni. Yaqsawr tsawrganr tiqjeq-awr nav lanqlar-eu taef maqngeur. Aerkhawf ni yawzanr lafkhoer nae yawshaef lafkhoer dovlar nya ni. Maqtsaq maqdawr-eu iqbax lafkhoer nae yawtsaq yawdawr lafkhoer dovlar nya ni. Siqbur lanma-anr bae irpaq-aer ghae-eu garma-anr maqbi ir ni mq khoertav bi le nya ni. Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aqduimaf-anr bae maeqnaeq tsovnaeq laf-eu mae. Hawr nae Miqyaer nae aqduimaf-anr gaq-eu jeq khoer-aq, ngeur-anr kaq-aer laer nga lor-eq. Khoerjeq baqdanae heujeq baqdanae laer daeqlaef-awr nae gaq-eu maqnga. Nawr aqjur ghae lanr-eu khawf ni, aqduimaf aqjur ghae lanr-eu khawf ni, Miqyaer aqduimaf-anr bae gaq mae lor-eq. Aqma aqda aqduimaf-anr gaq, aqduimaf aqyawfmaf zaq mirnae gaq-eu taef-a. Aqduimaf-euq cawq, aqduimaf yaqhaq, aqduimaf-anr gaq, yaqhaq khaq mirnae gaq-eu taef-a. Aerkhawf ni nawr aqma aqda maqpyeuf ni, yaqhaq maqpyeuf ni, cawq maqpyeuf lawnmr-aq, aqyawfmaf aqduimaf-anr bae gaq mae laf? Maqgaq lor-eq. Aerkhawf ni Sanqpaq Miqyaer-aq, nawq-anr bae aqbur aqli za tiqjeq maqtser pav ni, yawqghaq navluf Miqyaer diqdiq ni aqduimaf-anr bae gaqnaeq laf-eu mae. Aqduimaf-anr bae kakhof-eu jeq biza mawf-eu mae lor-eq. Aqduimaf-anr bi noeqpov bi noeqpar mawf-eu mae. Iqbax lafkhoer nae bibuq-ir, shir-eu jeq nae bibuq-ir mawf-awr, yawtsaq yawdawr lafkhoer yawbyav lafkhoer bidaef mawf-eu maeq-eu tsov-eu jeq pyeuf-eu mae lor-eq. Teumirnae heu-aq smr jeq smr ghaq aqduimaf-anr bae maeqnaeq tsovnaeq nya aqkawq jav-eu tsawrhaq pyeuf mae lor-eq. Nar aqduimaf-anr bae maeqnaeq-eu tsovnaeq-eu jeq keuvle ngae tiqjawr, aqduimaf aqjox ghae nga jeq. Tser lafkhoer boftaq-euq maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq keuvle ngae-aq, laqkhaq maqcaer-a jeq. Ghawqshar shar ghae-eu mae jeq, nar sar-eu cav-iq ghawqshaq gaqlar par ghae-eu mae. Ghawqshar shar ghae mae, laqkhaq khawfni maqcaer nya. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ha-anr maeq-eu tsov-eu jeq, aqdui ha-anr yarhaq dar-eu jeq, aqdui ha-anr lawtor-eu jeq keuvle-euq baqda mirnae, aqduimaf laqkhaq maqcaer dov nya lor-eq. Aqgeu aqmaqkaq aqduimaf bi lawtor-eu taf nar, kur nae bi diq-eu bi tamtor-eu taf nar, aqma aqda nae bi daeq-eu taf nar khawfni yawqha navluf laqkhaq maqcaer-a lor-eq. Yawqha navluf noeqshaq-eu mae. Aqma aqda nae bidaef, aqduimaf khawf ni maqcawr-a. Khoer nae ba aqduimaf zaq-aer nae aqjox-aer nga lor-eq. Aqma aqda aqjeq mir ngaeqcoer maqsiq teunav nav-aer laer, yawqjawr navluf ngaeq, uqsawq ngaeq, uqcif ngaeq, aqjanr ngaeqcoer saef nga laer noeq mae lor-eq. Aerkhawf ni tiqnan aqduimaf huiqlar-awr nae yajawr le-eu taf nar jir ni, khoer nae ba aqma aqda nae aqduimaf-anr bae maeq lof-aer tiqkawv lof durler mae aqyuif aqnyir deuq. Aqduimaf zaq-anr jir ni aqma aqda nae maeq lof-aer parya maeq mae. Khoer nae mirtsaq hawr nae siqnya lar. Aqdirmar mar-aer nar, aqda aqma aqduimaf-anr maeq khoer-aq, aqduimaf-anr bae gaq-eu mirnae, aqduimaf janrlaeq-eu mirnae, aqduimaf-anr yawtsaq yawdawr paw bi can mawf-eu mirnae maeq lawr nga laer khoersanr mirtsaq siqnya lar lor-eq. Nymr zaqdeuq aqjeq-a, ลูกอม taer dzaq coer maqnga laf, ไอติม taer dzaq coer maqnga laf, อมยิ้ม ช็อกโกแลต tov-aer taer dzaq mawf-a lor-eq. Ngaqbur yaq tov-aer taer dzaq mawf-a. Aqyawf-anr tov-aer zeur naeq nar laqkhaq yaw-aer caer-a. Aerkhawf ni, aqyawf laqkhaq caer nga laer khoer tiqhaer lar-aer taef aqyuif aqnyir deuq. Aqyawf khoer ardzaeq-aer dzaq taf nar aqjeq-a, aqyawf-euq seuq maqmuiq ni pyeuf-ir-a. Aqyawf mawrdo khawf maqmuiq ni pyeuf-ir-a. Hawq khawf maqdzaq mawf-a, pawqcoer caf taer dzaq, aqyawf mawrdo bae maqmuiq-a lor-eq. Nar teumirnae teu taqdzaq bur laer maqbi dzaq ni yurdov nar, aqyawf nuima paer-eu mae. Aerkhawf ni tiqnan aqyawf huiqlar nar, aqyawf yaq jawrle nar aqyawf jir ni ghovshaw nya mae lor-eq. Aqjeq baqda mirnae aqma aqda khoer tov janr nga laer. Maqngeur nar aqduimaf sanqbof dzaw ngae khawf ni ghaqdoer doer mae aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Aqduimaf sanqbof dzaw khawf ni ghaqdoer doer-a. Or, nawr pawqhoq dzaw jir-aer armyan ni-a dzaw nga, mawqsaf-anr dzaw jir-eu, mawqhoq dzaw jir-eu, paqlinya dzaw jir-eu, ghaqdoer doer saef lor-eq. Kanrbar yawqnan nar yabof, aqnmrbav nae nymr nga imlar yawqnan nar kanrbar janr lor-eq. Ghaqdoer doer-a nya nga yawq-awr, ngamaf khoergar paq dzeur laf mirnae, paq dzeur mya laer noeq-aer khawf nymr ya sher. Yawqnan nar siq-ir par ya laeq, ดินสอ yageuf yawqnan nar par bofdav duidui mae lor-eq. Kanrbar ghawqmyani myaf-eu mirnae sanqbof sawq-eu khawf ni aqjeq-a, yawqjawr navluf keuvlar gar dur-a lor-eq. Aqduimaf taiq sanqbof nar tiqteu mae nyiq pov sawq-a. Lafbui sanqbof dzaw deuq-anr dzaeq tiqteu mae smq pov sawq-eu siq. Tiqjeq janr maqdan sanqbof sawq-eu gar arbof gui arbof tawr-or shaqdui dui gar dur mya lor-eq. Aerkhawf ni heu dzaw-awr nae heu janrpaq nya taf nar, khoernar huiqlar nga, dzawjir nya nga, gardanr coeqler nya nga. Khoer nae ba ngar Jarlif dzaw-aer ngae jir ni lor-eq, ngaq-anr ghaqdoer yaw-aer mar-aer doer nya lawr. Jarlif dzaw-aer ngae ardanq bae ngae, or, tiq khof nyiq khof lafkhoer ghaqbyaef yaw-aer mar-aer byaef-a nya. Aqjeq mirnae aernar, ngar lafbui sanqbof pawnae ymq nae Jarlif dzaw-ir baqda mirnae, kur ngae khawf teu nar maqnarhaq nya laer, kanrbar bifnaeq khawf ni, aqcawq 20 nar tiq 30 nar tiq janr nar ngar 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง laer yajanr mirnae, ghaqdoer yaw-aer mar-aer doer lar, ghaqbyaef byaef lar, tiqpov nav irdov ma laer khawf ni ghawqmya pov noeq lar nya lor-eq. Aerkhawf ni nyiq khof smr khof laer le anr-eu taf nar, uicuiv ghovshaw nya lar siqnya lar-awr nae tov dzaw nya mya. Teumirnae Miqyaer guiqlanq bae jaceuq ma lawr. Khoer aryamq lafkhoer Miqyaer ngaq nae jawr nae ngaq-anr sheuqghae naeqlaf, ngaq-anr bi or dzeur nuima bifnaeq laf-awr nae, Jarlif khawf bi dzaw jir nae nya-eu baqda mirnae, khoer Miqyaer guiqlanq bae jaceuq ma lor-eq. Ngar teumirnae aqduimaf dzaw-eu shaq-eu aryamq lafkhoer khoer-aq, yaw-aer mar-aer shaq mae aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Aqgeu jeq maqkaq, nawr dzawluf ngae tiqjawr maqngeur nar, nawr lawqhaw-eu jeq shaqzanq jeq keuvle ngae, shaqdui dui-eu tiqjeq pyeuf mae. Aerkhawf khoer dzeur nya taf nar, khoer tsanr mirtsaq muiq-eu lafsawq muiq-eu guiqlanq deuq lofluf mae lor-eq. Khoerlof durni, Miqyaer aqduimaf-anr bae maeqnaeq tsovnaeq laf-eu diqmaeq ngae tiqjawr-aq, aqduimaf-anr bae narlar mae laf aqyuif aqnyir deuq. Narlar mae lor-eq, nuima narlar-eu mae. Myavbir dovle-eu mae. Aerkhawf ni Miqyaer aqduimaf-anr bae heulof-aer maeqnaeq tsovnaeq laf khoer-aq, aqduimaf-anr bae bihuiq lar-eu gharduq, aqduimaf bihuiq bimanr lar-eu gharduq, aqduimaf-euq daefzir, aqduimaf-euq saflar bigor lar-eu gharduq, aqduimaf-anr bae heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Aqduimaf tser yawoer lafkhoer Yawrbav-euq daefzir lafkhoer hawngae, naef saqdaq aqyawf-anr bae lawqhaw ngae tiqjawr, aqyawf ghawqmyanrni yasaq maeq lor-eq. Myavbir khawf maqdov le coer pyeuf-ir paq. Ngoer-eu shaq-eu zanq-anr mawrdo dovlar-ir shaqciq ciq-eu, or, aqyawf zaq maqaer, shirjir aqyawf yaqkhav maqaer, aqcawq nae bi diqsaef bi tae byovjir, aqyawf nae cu taq jeq yaq mawrner, yawyaq maqaer, ghawqmyani arpar arpar mawr nae armuir mawr nae bi diqsaef jir-eu mae lor-eq. Aqcawq nae bi tsanr khoeq jir-eu mae. Aerkhawf ni aqyawf lawqhaw aryamq or daq coer nae khoer dzeur-ir ngae tiqjawr-aq, Miqyaer-euq guiqlanq aqyawf dzeurlar ngae jav-euq navmaqtser nyiq nav-aer aqyawf-anr bae guiqlanq par keuvle mae lor-eq. Teubaqda nae heugar bae haw-awr nae aqdui ha-anr tiqpov nav lawqhaw jeq keuvle ngae-aq, aqdui ha-anr bae guiqlanq maeqhu paw laeqhmq taq nga laer, heu dzeur-ir taf nar ngaq-anr bae muiqdui dui-eu lafsawq laeqhmq taq nga laer, aqduimaf heulof-aer nuijan-anr heulof noeqmawr nae, aqduimaf yapaq nae nga khoer hmq bae dzeur-ir nyani yalaejae nga aqyuif aqnyir deuq. Aqcawq aer-eu lof-aer lor-eq, shaq-eu zanq-eu jeq teu nar bipyeuf ler-eu gharduq, dawrdzm lawrdzm lof-aer pyeuf-a jeq aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Nawr aqgeujeq tiqjeq mr pyeuf ma laer noeq nar, nawr maqshaq maqzanq gar tiqhaer taef maqpyeuf ler nya. Yamr-eu maqaer, nawr tiqjeq maqmr maqshaq gar, yar maqmyaq gar, yar maqkeuq gar, yar ji maqji gar, yar maqduq maqtsov maqdae poq gar, aqduimaf ka-ir nya mae laf, arsiq siqle nya mae laf, maqawf-a lor-e. Aqduimaf mr-eu shaq-eu zanq aryamq lafkhoer khoer-aq, yaw-aer mar-aer shaq gar dur-aq. Aerkhawf ni aryamq khoer dzeur-ir taf nar, muiq-eu jeq aqdui ha-anr bae laeqhmq naeqtaq-eu mae. Teumirnae shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, aqdui ha-anr lawqhaw jeq keuvle ngae, aqduimaf taqguv. Teu-aq, dawrdzmr tiq taef aqdui ha-anr bihuiq ler-eu gharduq pyeuf taef aqyuif aqnyir deuq-or. Aqmeq ma laq? Teumirnae laejae duidui-awq lor-e, shaq-eu zanq jeq keuvle khawf aqduimaf taqguv lawr. Miqyaer-euq ghaq ghoe-awr nae aqduimaf candzeur-awq. Heulof-aer nar, Miqyaer guiqlanq aqdui ha lafkhoer keuvle taef. Lafov paw nymr pov-aq, aqduimaf lawqhaw jeq keuvle-euq baqda mirnae, guiqlanq keuvle-eu jeq khoer aqgeujeq nga nar, aqyuif aqnyir deuq, tser lafkhoer boftaq, aqdui geur lawqhaw jeq-anr khoer dzeur-ir nya-euq taf nar, aqyawf lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq keuvle mae jeq. Aqyawf ur daq cur-eu baqda mirnae, khoer-aq yawtsaq yawdawr pyeuf mae laer aer nga, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Aerkhawf ni maqur daq coer deuq nae, maqur daq coer deuq nar maqpyeuf ler nya, maqle keuv nya, garpaer gaqbyov jir yaf mae lor-e. Sanqbof dzaw yaf khawf ni nawr haw-aer saer aqnurbav pawv nuiq dzaw ngae, armyav hawr nga laer lor-e. Aqnurbav taef-aer maeqsawq lawr khawf yaef hawr-anr tser hawr-anr laer byan lor-e. Aer-eu tiq dzaw dzawr le nar, pawv hof dzaw keuv nar, armyav dzaeq lar. Nymr maeqsawq lawr-anr bae paqtoq-anr pawv hof oeq hawr-anr jav dzaeq lor-e. Ardanq bae ngae tser hawr-anr bae khawf le keuv nar, arsaq saq-aer ngae yawqha navluf le keuv nya maqnga. Aqjeq khawf ni tiqkawv mae lor-e. Ardanq bae ngae aqyawf maeq-a laqkhaq caer-a. Aerkhawf ni aqduimaf shaqzanq jeq keuvle ngae khoer maqur daq coer taf nar, arsaq saq-aer ngae tiqjawr-aq maqpar dzaeqlar mae lor-e. Dzaeqlar tsawrhaq tsawrhaq yaw-aer mar-aer cuiv mae. Tser lafkhoer boftaq arsanr-aer garma yawhuiq kanr le-eu tsawrhaq yawmyaq mae. Aerkhawf yawtiv kanr le khoer-aq povmawr-eu tsawrhaq yawcuiv le-eu tsawrhaq yawcuiv le keuv-eu tsawrhaq khawf ni cuiv duidui-eu mae laer aer-eu mae lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf jir ni laejae-awr nae garma yawshuif kanr maqngeur nar Miqyaer nae maeqnaeq tsovnaeq heu kanr bae maqbyaerdzae ni le-eu taf nar, aqduimaf jir ni le keuv nya taef-a laer heulof-aer jan ma lor-e. Iqnan aqduimaf aerdawq narhaq-eu maqngeur nar, aqduimaf-anr bae maeqnaeq tsovnaeq gar narhaq laf-eu taf nar lor-e, aqduimaf aqma aqda-euq zaq yawmuiq pyeuf nya-awr nae, tser lafkhoer boftaq arsanr-aer aqma aqda aerdawq narhaq-awr yawzeu baw tsawrhaq mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, ghaq baw zir baw-awr nae ir-eu lar-eu khawf ni guiqlanq za-awr Miqyaer-euq guiqlanq aqyawf lafkhoer cantae mae laer aer-eu baqdanae, khoer-aq, aqma aqda aerdawq maeqnaeq tsovnaeq dawq narhaq-eu baqdanae mae, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Maqngeur nar tiqghaq lawr nar, arbof dzaw nymr dzaw-eu, Jarlif dzaw-eu, marha laer dzaw deuq maqaer khawf ni, nawr laejae-awr nae ur daq coer dzaw jir nya taf nar, nawr yaqyuif shawrganr za-awr nae nyiq shawr paeq nawq daefzir lafkhoer khawf, nawr gar mr dzaq khawf dawr-eu maqaer, yaqyuif shawrganr anr mae lor-e, ur daq coer-eu khoer anr mae. Teumirnae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a lor-e. Caercoeq coeq-eu tsawrhaq deuq lof-aer aqyawfmaf laejae-awr nae caercoeq coeq keuv taf nar, mirtsaq khoertav aqgeujeq za jer, ghaqkhaer Pawvlof aer-eu, aqyawf nar uqkhov lor-e, arpaf nae janr taq, cirni nae janr taq uqkhov khoer ya mae jer, aryaer uqkhov, aqyawf khoer-aq lekeuv nga laer. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf Miqyaer lafkhoer lekeuv nya-eu tsawrhaq nae, Miqyaer lafkhoer laejae-awr nae yawdaef daef nya-awr, baeqler-euq lekeuv caevkeuv tsawrhaq nar aqjeq za nga aernar, aqduimaf shir uqkhov Miqyaer nae laeqhmq taq-euq za mae lor-e. Daef-eu saqlar zir uqkhov aqduimaf Miqyaer aqduimaf-anr bae bifnaeq laf mae lor. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf ur daq coer-eu baqda mirnae. Teumirnae iqnan aqduimaf-anr shaqzanq-eu baqdanae Miqyaer-anr bae taq byaerdzae. Iqnan aqduimaf lafkhoer tiqjawr nav nar-eu gawr-eu jeq keuvle-eu baqda mirnae, aqduimaf Miqyaer nae taqghawq-ir. Pyurshuir myawqganq-eu baqda mirnae khawfni Miqyaer-anr bae taqghawq-ir, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Aqgeu jeq keuvle lawr-eu khawf Miqyaer-anr bae nyaef-iq taq-eu taqngaer. Mirtsaq khoertav harngeur jeq byov-ir jir aqjeq pyeuflar khawfni, nawr ghaq har anr-eu zir har baw-eu keuvni, Miqyaer-euq garkawv, Miqyaer-euq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur nyaef-iq taq-awr nae yawdaef daef-awq laer aqyuif aqnyir deuq heulof ghaq bifnaeq mawf mir-a. Iqnan aqduimaf heulof ghae-euq taf nar, arsaq saq-ir ngae keuvni or dzeur coer-eu tsawrhaq Miqyaer aqduimaf-anr bae guiqlanq tiqbyan tiqlof bifnaeq laf mae, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Teumirnae Jarlif heudeuq lafkhoer ghoe-awr nae, heulof-aer aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Shaqzanq jeq keuvle-eu khawf taqguv, shaqzanq jeq keuvle-eu baqdanae Miqyaer ghaq ghoe-awr aqdui ha saflar, aqdui ha-euq nuijan tiqnan sar tiqnan bihuiq lar lawr, aqyuif aqnyir deuq lor-e. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav taef-a lawr, Miqyaer bosav de. Aqyuif aqnyir deuq heu narhaq-awr nae yawmuiq mir-a laer gardanr coeq mir-a laer noeq nar khawfni lawr, lafov paw tiqpov ถูกใจ laer khofnaeq-awr nae, aqdui ha gaq-eu tsawrhaq-anr, aqdui ha aqyuif aqnyir deuq-anr, zaqdeuq-anr, aqma aqda deuq-anr khawf caenaeq nae bi narhaq nya taef-a lor-e. Guiqlanq ma lawr, yawqjawr navluf tiqtav-anr nae yawqjawr navluf narhaq naeq-eu yawqghaq navluf nuisar of-eu guiqlanq za luf-ur. Miqyaer bosav de.